Les chants des oiseaux s'élancent dans l'atmosphère, rebondissent dans l'espace, se glissent moelleusement dans son oreille. C'est doux, calme, reposant, l'une de ces merveilleuses musiques composées et orchestrées par la nature, qui assoupissent les sens pour n'écouter plus que la symphonie sauvage. La tête molle, soupirant d'aise, les yeux clos, dans un demi-sommeil, il déguste les gazouillis, les pépiments, les babillages qui s'échappent et flottent de tous côtés, plus aigus ou plus graves, rythmés, rapides ou lents, forts ou plus timides, mélodieux, harmonieux, apaisants. Derrière, cachés, presque imperceptibles, d'autres bruits se répercutaient contre le vide. Du bois qui travaille, qui craque, brisé par une patte, par le vent, par la mort. Des feuilles aubernes délicatement remuées, d'autres feuilles bercées par la brise, murmurant et chuchotant, vivement. Une branche qui grince, une autre qui chute et se casse, des sabots qui frappent la terre tapissée, ou encore un bec cognant contre un tronc. Le concert d'une forêt. Bien lointaine, noyée dans l'admiration, les draps de soie, les oreillers douillés, le matelas confortable, le visage enfoui sous l'édredon et dissimulé sous les tissus, sa conscience émerge lentement, comme un liquide visqueux s'étend, difficilement, préférant cet univers serein et doux auquel elle ne voulait pas échapper, découvrant petit à petit un autre monde. D'abord, ce sont quelques rayons de soleil s'étirant jusqu'à effleurer sa joue, sa pommette et sa tempe, doux et chaud, d'une chaleur peu agréable. Il sait, il en est certain, c'est la première journée véritablement fiévreuse du printemps. Et, en même temps que cette désagréable sensation de brûlure, il s'étonne que le soleil puisse le toucher. Il s'étonne de la cacophonie qu'il entend. Puis, sa bouche a un spasme. Ses lèvres s'entr'ouvrent, se décousent, se déchirent. Et, sur sa langue sèche, jaillit du sang à l'immonde goût féreux. Sa pensée se reforme, son corps l'informe. Il a chaud, il a soif, il a mal. Mais malgré ce qu'il sent et ce qu'il entend, son esprit s'égare, brumeux, désorienté, incapable d'assembler ou de composer des idées cohérentes, inapte à raisonner, à comprendre. Il dérive. Et soudain, il s'agrippe au son, désespérément, saisissant l'illogicité, la forêt. Il faut qu'il ouvre les yeux, c'est une nécessité. Ses paupières sont lourdes, telles deux volets en plomb protégeant l'intérieur de l'extérieur. Ce mouvement anodin, habituel, quotidien et naturel, si facile, si simple, si machinal, se métamorphose en une bataille entre son encéphale et son corps, l'un ordonnant, l'autre désobéissant. Comme ses lèvres, ses paupières semblent cousues. Cependant, il parvient à les ouvrir, pour les refermer aussitôt. La lumière, trop puissante, a embrasé ses yeux. De douleur, il se mord la lèvre et asperge à nouveau sa langue de sang, retrouvant ce même goût métallique insipide, accentuant également sa souffrance. Il essaye encore, cligne des yeux et observe, longuement, cet espace blanc, immense, qui se déploie infiniment. Il examine avec attention, longtemps, sciant beaucoup, fixe l'abîme qui se décolore d'un ton de neige à un ton citron, d'un ton jaunâtre à un ton verdâtre. Il bat encore des paupières, salive pour nettoyer et humecter sa langue sèche et ses lèvres craquelées. Essaye d'ignorer la douleur, de faire abstraction d'un mal de crâne qui naît douloureusement dans le haut de sa nuque et s'enfonce profondément dans sa tête. Écarquille constamment les yeux, toujours plus grand pour apercevoir, dans ce vide béant, quelque chose. Paresseusement, mollement, des lignes s'élèvent, se divisent, se fracturent, s'éloignent, se croisent et se mêlent, traçant un tableau abstrait et filiforme. Les minutes tombent, et certains traits esquissés s'allongent et s'élargissent. Le vert s'atténue, diminue, d'autres teintes apparaissent, et, devant lui, à travers une vitre fissurée, se crée la forêt, auparavant entendue. Son visage s'éloigne du verre craqué, grimaçant. Sa tête souffre, ses yeux piquent, sa bouche ensanglantée et douloureuse. Il a toujours soif, il a toujours chaud, il est toujours dans l'incompréhension. Il referme les yeux, porte ses poings contre et appuie, appuie, appuie,
jusqu'à ce que ce mal soit plus fort que les autres. Il cherche aussi à se concentrer, à raccrocher ses découvertes entre elles. Bientôt, il sent une nouvelle douleur dans sa main. Cessant son absurde jeu, il relève la tête, un peu trop vite, et perd connaissance un instant, perdu entre conscience et inconscience. Plus prudemment, recommençant à chercher un univers physique tangible et tentant d'oublier la souffrance qui le tiraillait, il entame un inventaire des lieux. Volant entier, pare-brise fissuré, vitres cassées, toit enfoncé, bric-à-brac en tous sens. Un accident. L'idée jaillit dans son encéphale creux, obnubilé par la soif et les mots qui le frappent, comme le reste de son corps, mais sans juger l'ampleur du mot. Pourtant, rampante, elle parviendra à s'enfler, jusqu'à dominer. Il y a eu un accident. Il gémit, il grogne. À ce moment, c'est son mal de tête qui prime plus que les autres. Il comprend sans comprendre, le concept restant vague, bien qu'étant passé d'un accident quelconque à son accident. Des pensées, des indications, des conseils traversent en fuyant précipitamment son crâne, s'échappent, ne laissant que souffrance. Une vibration, soudaine, brise cet élan chaotique brutalement, le confond. Son regard, halluciné, fouille la voiture, s'arrête sur son téléphone, au pied du siège passager. L'appareil s'éteint sous ses yeux. Il n'a plus de batterie, et cette idée lui vient de suite, immédiatement compréhensible. Une seconde la suit. Depuis combien de temps est-il assis dans sa voiture? Sa main tremblante s'avance au-dessus de sa tête, palpe la moquette, cogne maladroitement contre le pare-soleil, et la baisse, violemment, lâchant son bras aux doigts agrippés au plastique. Fermant les yeux et rassemblant les morceaux épars de son esprit, il fixe son regard dans le minuscule miroir et détaille son visage. Ses cheveux blonds, devenus graisseux, sont plaqués sur son crâne. Une mèche, collée à son front, avec du sang, marque la source des sillons rouges qui parcourent sa joue droite et ont coagulé, formant une croûte bordeaux qui s'écaille. Son visage est sale, ses lèvres sointes et pêles. Seuls ses yeux ont conservé leur éclat vert, surprenant. Il tousse, crache. Il porte sa main ensanglantée à son front, essuie la sueur qui commence à perler, esquisse une nouvelle grimace en découvrant une longue coupure dans sa paume. Machinalement, il entr'ouvre la bouche et la referme à plusieurs reprises, assoiffé, mouillant d'une langue sèche ses lèvres gercées. Il baisse ses paupières, cache à sa vue le paysage, écoute la forêt qui vit. Sa poitrine se soulève et retombe rapidement. Sa conscience s'efface, tranquillement. La douleur diminue. Comateux, des songes se forment, des idées discutent, s'adressent à lui. Brusquement, il sursaute. Une autre douleur court dans sa jambe. Il hurle, pleure. D'autres pensées filent dans son esprit. Il sait ce qu'il doit faire. Haletant, grimaçant, il glisse son bras le long de la paupière, coule ses doigts dans la poignée et tire, puis pousse avec son épaule. La porte s'ouvre, lui échappe, cogne contre un arbre. À moitié dehors, abasourdi, sa tête pendante avec mollesse, le regard hagard, il est perdu dans ses hallucinations. Il a perdu le fil de ses pensées. Ses yeux remarquent son pied gauche. Il s'accroche à cette vision. Il s'empare de sa jambe, la soulève, la jette à l'extérieur de la voiture, chute avec. Il crie, hurle. Ses pupilles montent, montent. Il contemple le plafond de verdure et s'évanouit. Les chants des oiseaux les lancent, rebondissent sous son crâne, accentuent la douleur qui vibre trop fortement. Le tapis des feuilles mortes est confortable, doux et agréable, mais il y a tout le reste, la soif, la chaleur, la souffrance. Il rouvre les yeux, son corps tout entier tremble. Il ignore si ce sont des secondes, des minutes ou des heures qui se sont écoulées alors qu'il était inconscient. Pour lui, ce n'est que du temps perdu. Il se roule sur le ventre, s'ordonne de placer ses mains devant lui, retenant des cris de douleur mais grimaçant et pleurant. Ses doigts empoignent la terre meuble et la tracte. S'accrochant aux racines, s'aidant des troncs, utilisant les souches, il entame l'escalade d'une pente ardue. Il dérape, il s'écroule, il reprend, prend une pause, fixe le sommet, escalade, rampe, ripe. Il se blesse, s'arrête. La nausée lui empoigne les entrailles. Il régurgite de la bile et frissonne, ses membres tremblotant avec violence. Un filet de sang pend à ses lèvres. Il s'essouffle. Il n'entend plus que son corps, hurlant plus fort que la forêt ne chante. Même cette dernière semble se taire,
percevoir et écouter cette souffrance muette. Ses pensées tournent, il chasse celles douloureuses. Pendant son trajet, tentant d'étouffer ces mots qui le vrillent, il reconstitue le chemin de la voiture qu'il remonte doucement, jonche son long parcours, traces de pneus, arbres abîmés, branches cassées, buissons arrachés. La nuit était sans lune, sombre. Il revenait de chez ses parents après un dîner. Trop alcoolisé, une route tordue et surtout des nuages qui se cramponnaient, étouffaient le paysage. Un virage invisible, il n'est pas rentré. Stéphanie l'attend. Il n'a pas disparu, il ne s'est pas évanoui. Il est tombé au fond de ce fossé. Et maintenant, il suit la direction inverse. Il escalade, il grimpe, il monte. Lentement, heure par heure, et dès qu'il chute, dès qu'il est prêt à s'évanouir, il se suspend à cette idée. Il n'a pas disparu. Il n'a pas disparu. Il n'a pas disparu. Il ne disparaîtra pas. Une dernière branche, une dernière poussée. Il émerge du fossé, s'échappe d'un buisson, surgit sur le bord de la route, soulevant la poussière. Il sourit, lève les yeux, admire le ciel bleu, tend la main, prêt à s'en emparer. Son regard se révulse, il s'écroule, paume ouverte, vers le plafond céleste, non loin du macadam. Une voiture émeraude apparaît au sommet de la côte, l'automobiliste remarque, sur le bas-côté, Gaëtan.